Selamat lemai enggau salam serakup. Begulai enggau aku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai 27 Januari 2021, kita lanjur ngagai isi berita. Pengawa ngaga begunan patut diteruska enggau nitihka standard atau pengawa SOP ke terit agi. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madahka, tu laban nutup penuh pengawa begaga begunan deka meri empas ke besai ngagai ekonomi menua. Ku iya nambah, pengawa nutup operasyen palan ngaga begunan deka dipejalaika betagit ba palan ngaga begunan kena ngasika SOP enggau ditemu bisi kes positif COVID-19. Kelimpah ari nya, kunteriktor dipinta nyendiaka fasiliti meri kediri pekereja positif COVID-19, pekereja ke bisi simptom, pesakit ke dipatau PUS enggau kes ke dipelabaka PUI ba palan bukai dikena nagang pengelekai COVID-19 ngagai pekereja bukai ba endur nya. Nangkan ke nya, Fadillah nambah, hari bulan neritka Akta Atur Sementara dikena ngurangka empas penyakit coronavirus 2019 2020, Akta 829, ke udah abis timpuh kena Disember 2020 deka dipansik. Beduduk ari nya, CIDB diansak bejalaika atur terit ngagai kunteriktor enggau meri penalti sereta ngantung tauka ngetuka lisin sida kelimpah minta palan ngaga begunan ditutup. Makmal Sepital Limbang ke diatu udah tembu lalu disadang deka beoperasyen ba sebarang maya. Sapi Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka makmal nya tembu kena 7 Januari nyin tadi enggau dijangka deka beoperasyen ba tengah bulan baru. Ku Awang madah makmal nya ila deka diguna kena proses peresa enggau pemutus COVID-19. Awang Tengah ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengereja Asal 2, Menteri Dagang Antarabangsa enggau Industri, Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak iya nya madah, penggawa ngaga makmal dipelanja penuh Perintah Sarawak. Lebih 1 juta ringgit dipelanja perintah ungkup ungkus dikena muka operasyen makmal nya. Pemisi makmal nya ila tetiap peresa COVID-19 ulih ti ditemu dalam timpuh 24 jam nyentuk 48 jam ti enda ibuh dianjung agi ngagai Limbang serta Lawas. Taja pia, rakyat dilalau seruran ngasika atur ke udah ditetapka dikena mutuska pengelekai igi penyakit nya. Raban soldadu endang dikerah mantu polis nyaga kelebih agi ba rumah panjai di Sibu. Chairman Komiti Mutar Kepenusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka ba baruh Perintah Darurat, raban soldadu dikemendarka bejalaika pengawa nerit atur sebaka enggau polis. Di bawah darurat, tentera telah dibenarkan untuk menjalankan penguatkuasaan bersama dengan polis. Jadi bagi di negeri Sarawak, kita akan menggerakkan tentera, akan menggerakkan rela, akan menggerakkan pasukan keselamatan negeri Sarawak menolong polis. Tapi kita juga telah sedang menjalankan kursus kepada ketua-ketua kampung, ketua-ketua, kepada ketua-ketua rumah, kepada kapitan, ketua masyarakat untuk meminta mereka juga memainkan peranan. Iya bejaku munyi nya lebuh dipinta meri penerang sentang kes peranak di Rumah Panjai ke ngerarika diri ari Atur Nagang Pemindah, PKP, di Sibu nengah neresa kampung maya polis madah nadai chukup raban pengemata. Uggah ke mega sapit Kepala Menteri nyemetak madah, iya udah berandau enggau ADUN Nangka Doktor Annuar Rapii ti ngemataka gaya di Sibu lalu pekara tu deka diberi perati ke berat. So tomorrow in our SDMC meeting, I have directed the CP Police and the tentera, kita tutup kawasan itu dan polis menjaga menentukan orang tidak keluar. Ulah sida terari pansut nya pengawa ti nadai ngembuan tanggung pengawa. Taja pia, ku iya nambah, peranak enda ibuh irau laban bantu pemakai deka diberi ngagai sida. Ketuai Pemesai Penerit Atur Upis Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang KPDNHEP, Morgan Arumugam madahka asil ari pengawa peresa enggau matau mayuh pedagang ngasika atur ke udah ditetapka. Buat masa ini saya juga mengambil kesempatan sini untuk ucapkan ribuan terima kasih pada semua peniaga lah. Hasil pemantauan kami mendapati peniaga-peniaga di Sarawak ni lebih beretika dan berdisiplin dan mematuhi segala arahan dan SOP yang telah ditetapkan oleh kementerian maupun mana-mana agensi penguatkuasaan. Bejaku sentang perkara nya, sida ia dekat seruran matau dikena nentukan nadai sebarang pedagang berambil ulih serta nak nikah ketika serga barang. Perhubungan kenaikan harga dan buat pencatutan, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 telah ada di mana mana-mana penjaga yang mencatut akan diambil tindakan di bawah Akta Kawalan tersebut. Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Dan pegawai memantau harga dan pegawai penguasa akan membuat pantauan setiap hari memastikan tiada berlakunya kenaikan harga di pasaran. Ia berjakut bunyinya maya di Keranau pengarang berita, pengudahnya ditemuai Sejahtera Asia tek dipancar terus hari TVS Maya hari 3. Kita bertemu baru. Perintah dekat ngemanah ke baru sistem meresa penatai pekerja perintah. Bau upil seperintah dikena nentu ke servisnya. Diterus ke berindik hari atau nagang pemindah PKP tik dipejalai ke dia tu. Ketua Direktur Servis Perintah Tan Sri Muhammad Khairul Adib Abdul Rahman madahka agi mayuh perkara kepatut diangkat mana dalam sistemnya lalu ia andal perkaranya boleh diputar ngau jampat. Koya lebuh PKP rengat keterubah tek diterik ke bulan Mac 2020, tek megak musim kemisi sekolah mayuh apa inai diau bermenua ngau atur pengawak udah dipejalai ke ngambil sidak pulai baru ke stesen gawak di Rempu. Ia berjakut menyunyak dalam program Bicara Naratif beramai ke leka jako norma baru servis tek dipansuk ke Radio Televisyen Malaysia RTM Maya Hari 2. Muhammad Khairul Adib Madahka dikena nentu ke pengerja perintah dia berumah ke dirempu serta ulih lengkas datai gawak lebuh dipinta ketua UPIS sekedak cara bakal mantai ke lokasi sida ngau bertelefon dengan video megak dekat diguna. Untuk dikenyak, tajapan pekerja perintah dikemenar ke gawak ari rumah BDR, ketua UPIS bak sebarang maya ulih ngerah ke sida datai gawak bak UPIS. Siku deriba teksi berumur 62 tahun lemai kemari di Palu dua ikut suspek di pelabak peranak Indonesia di depan teksi ya hari Kuching Central nuju ke gedung. Nundak ke deriba teksinya dalam report polis, lebuh sidak datai semak kampung Belimbing B, suspek minta ia ngetu bak tisi jalai lalu terus semaluk palak ia ke sempat pansut hari teksi. Kedua suspek lalu naban ke teksi ya nuju ke Sri Aman. Nakak kedetok tesinya udah ditemu di lalai, belakang SK Telagus Jeruk Semak Balai Ringin. Deriba tesinya dibaik berubat ngagai hospital Serian, lalu polis udah belabuh berjalan ke operasi ngigak kedua suspek ke bedau ditemu nakak kedetok. Lalu kes tok ditasat ni ke Seksyen 395 Kanun Kesesaan ianya ngerumpak berbala mayuh. Insap air bisa ngo jelus higa dirampas unit risikan marin. Unit risikan pasukan polis marin wilayah 5 Sibu kemari ngerampas 78,440 batang insap bermacam jenama engkau 232 kotak air bisa berungkus 96,088 95 sen tidak dibayar cukai bak sesebengkah premis kedai di Jalan Bank Sibu. Dua ikut peranak menua berumur 24 tahun engau 25 tahun sudah ditangkap dalam operasi landai COVID-19 nya lalu diserah ngagai Upis Tasat Jenayah IPD Sibu ngambil ke ditasat Babaro Seksyen 135 satu di Akta Kastam 1967. Kes kedua bisik kawal engau operasi Kanzana tek diperjalai ke Raban Polis Bintulu, gulai ngau Forestry Corporation Bintulu berbatu 6, Jalai Bintulu Miri Bintulu, tek udah nangkap sikap peranak menua ke berumur 68 tahun. Ketegal nyimpan mayuh macam jelu sigak, bakal 14 ikut burung kakak tua serta 4 ikut kekurak tenarai permit dianggar berga RM130,400. Kes tu udah diserah ngagai pemesai tasat SFC Bintulu ngambil ke ditasat Babaruh Ordinan Perlindungan Hidupan Liar 1998. Bisik 2,255 bako pemakai diberi ngagai semua peranak di 99 buah rumah panjai di Sitak Kunsin Negeri Dun Bawang Asan, Mayari 2. Kaban Ali Dewan Senator Robert Lau Hui Yu, mada ke proses pengawak ngagih pemakainya udah berengkah ke nyari satu nyin tadi. Ia kemegak Chairman Parti Sati Rakyat Sarawak SUPP Pampang Bawang Asan Madahka. Semua bakul pemakainya diagih berpalan bak bergunan gerempung Fuchau Sibu ngau pemekal ianya ari Pasaraya Farley bak Jalai Salim. Ia ngarap ke bantunya oleh ngelempung ke tating penusa peranak lebih lagi dalam betapi semanjai tempoh atur nagang pemindah PKP tu. Ngaunya, ia meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak ba inisiatifnya tiberat ke ngagai penanggul ke ditapi rakyat. Launya mata madah, tungayan ke Perintah Seruran Ingat Sadar Rakyat tibguna ke tulung dalam tempoh PKP tu. Beritanya tadi ngujung ke berita pukul 4 lemai. Pengundah tu tahu medak berita Iban bak pukul 7 malam. Terus ke pengerinduk kita medak berita hari kami bak TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.